Wes. Wes. Dalam rangka ado Heru siko? Mantan anak. Oh, ya, awak minta palak siko. Iya. Minta uang keamanan. Serius? Tu lah ya, tu payah lah. Salasai kau ambiak lah kan. Bilo lo lai awak jadi uang keamanan lai. Masa urang taruih se. Awak rakyat ko bilo lo lai. Ya, ni Om Deru Sayuti, orang Bagak, Kota Padang. Ni tukang palak. Tukang palak. Minta uang keamanan dah ni. Tukang palak. Lah. Dah ado doh. Tapi minta uang keamanan lah. Kita serius? Iyo, tu ka pai lah, tampek lain lo minta uang keamanan. Proyek apo? Tak ado proyek dah, tak ado proyek-proyek kan. Oh, cari pitih aja, cari duit aja. Ya kan proyek pitih tu. Ya, cari proyek keamanan. Apo nah kau apo proyekan lai? Kan. Cari tampek lain ha. Kama lai? Cari pitih tampek lain lai. Wah, lai. Udah, daripado bacakak lo, awak internal lo tu. Bialah kalua bacakak. Awak rakyat nyo, dari ma ka dapek pitih? Dah manggarik, wah, alai. Palak urang, palak bos ya. Oh, palak bos lah. Para bos dipalak. Baputa tadi kan, caliak kayak aman wah. Tu, ya, lanjut lah kan. Op, tolong beko amankan ya, ya. Siap, siap dan ya. Serius mantan anak dah. Apo ka mantan anak ha? Helm, helm anak-anak tu, ah. Helm anak-anak, lupo bawa kamera tadi ha. Kamera lo tinggal di rumah tadi. Lah, dadah Om Deru ni ha. Ganteng kan? Om Derunyo sayangnyo sudah punyo anak, sudah bini. Mati pajak. Mati pajak.